Apa orang sanu kuén kuén. Ratu Agung Istri, dados pantigan Cokor I Déwa titiang. Titiang meled pacang matur. Beli Bén. Dadi ngipi Séna. Ampurang banget. Dadi inget, sesukan cai ada di puri. Satunggal rahina wengi, gelah ningeh ada anak nyaman sareng gelah. Sajawaning padem, nyadia titiang Dwagung. Ada kita pikir. Ané kami, nadang sareng sungsung, percaya kén cai bakal kaya gelah. Dados Cokor I Déwa sungsung.